Sila to telepon Maisek. Tapo se masalah ajo den ko, banyak jo urang nan manyampai ka talingo den ko. Ayo cocok namo Busma, si busuak ko. Den telepon lah dulu stek. Den kalau indak sanang ati den, yo den telepon lansuang, ndak bisa den tu doh. Nan ka nyindir di Facebook tu ndak bisa den doh. Den telepon paja bala ko cek dulu, bala paja ko. Halo. Assalamualaikum. Di ma ko kini? Baa, mangareh dek baa, angek ti kau. Iyolah, ado nan ka ditanyo ka kau ciek, oi Bus, Busma. Cocok namo ko Bus, busuak, busuak ati kau. Ah, indak manyerak-nyerak kecek, indak manyerak kecek kau di lua tu doh masuang pitanah urang. Ah, apo urusan kau? Ah, masalah kau jo den. Ah, masalah kau jo den. Ndak ado urusan kau jo den doh, ndak ado masalah kau jo den. Ndak manga kau sasato kau jo masalah urang. Kalau indak sanang ati kau, kau turuik lansuang den. Ha? Kau busuak ati jo kau. Cocok namo kau Busma lah jaleh kau busuak. Indak jaleh den, apo masalah kau jo den tu apo? Manga kau manyerak kecek kau di lua tu nampak den banyak sen urang kecek kau ndak bakawan doh den di lua tu. Ado jo panyampaian jo ka den, ndak paralu kau doh masuang-suang pitanah urang. Kau buruak-buruakan den. Labonyo di kau tu ah. Ado kau masalah jo den ah? Kalau ado rasonyo di kau kurang sanang kau jo den, kau turuik den lansuang, indak paralu kau mayak-ayak kecek kau di lua tu doh. Kau indak pandai kau mamburuak-buruakan den di lua tu. Kok masalah den jo urang, manga kau sasato? Ado namo kau di dalam tu, kecuali ado namo kau di dalam masalah den jo urang, kok ado namo kau di dalam tu, ndak baa kau sasato doh. Iko ndak ado kau doh di dalam tu namo kau doh, den catut ke namo kau indak doh. Tapi kau sasato kau den. Yo, bagak den. Aden kalau tando ndak sanang ati den telepon lansuang. Ah. Aden dek jauah se indak den turuik kau, dek onda den se ndak ado di rumah indak den turuik kau. Iyo, a urusan kau jo kau tu, a urusannyo. Kalau indak, ndak ado masalah kau jo den, manga kau sibuk jo masalah den, jo masalah urang, masuang-suang urang, masuang pitanah urang. Bagunjiang-gunjiang kau di balakang tu. Ndak jaleh di den doh. Den tanyo bana salero kau kini ko ah. A urusan kau, a masalah kau jo den, busuak se ati kau ka den. Ah, cocok namo kau Busma, busuak lah jaleh di kau tu. Utak kau busuak, ati kau busuak. Kalau aden iyo urangnyo, kalau indak sanang den telepon lansuang. Masalahnyo di kau tu ah, kalau ndak ado kau seso sen kau jo masalah urang. Ndak paralu kau masuang-suang urang di lua tu doh, mampuruak-puruak urang. Uruih se lah masalah kau tu surang bada. Nah, bialah kau cipeh manceloteh bana muncuang den, aden kan ndak ado masalah jo kau doh. Kecuali kau nan dikatai-katai, aden masalah jo kau, ndak baa kau doh angek se ati kau ka den. Iko aden masalah den jo kau ndak ado doh. Iyo. Atu urusannyo di kau. Manga kau. Ha, angek se ati kau ka den, masalah den jo urang kau se nan sasato bala. Kau ndak sanang ati kau, kau turuik den kamari lah bala. Sibuk kau mayak-ayak kecek, manyerak kecek kau di lua tu mampuruak-puruak den. Aden ko ado marugi ka kau, marugikan kau kan ndak ado doh. Ayo. Jadi tolong kau ubah bisuak-bisuak tu. Ndak ado masalah wak jo urang, jan sasato lo kau mampuruak urang bala. Ah. Kana iduik ka mati, jan kana iduik ka tuo kau lai jaleh di kau tu. Banyak na carito kau, kau bala. Aden masalah jo kau ndak ado doh, kau se nan sibuk mampuruak den di lua tu. Nan kau paburuak-buruak nan kau den tu, kawan den lai jaleh di kau. Kau buruak-buruak den ka kawan den tu, jadi sampai nyo ka den. Aden ndak sanang, raso ndak sanang ati den yo, den telepon kau lansuang. Kalau kau bagak di lua kau, manyindia kau di Facebook tu. Ah, urusan di kau, ndak masalah kau, manga kau sibuk lo sato komen manyindia den di Facebook tu. Ah, kamari lah kau. Bia nek gubah den botak rambuik kau tu bala. Bisuak nan ka tibo den aja nan ka kau, lai jaleh kau. Kini banyak carito ngicek kau, yo. Tibo di kau bisuak kau rasoan di kau baa rasonyo. Ndak ado urang sato jawab masalah, jawab sato urang baa raso di kau. Jan masuang pitanah sen iduik kau tu bala. Ndak mangecek kau doh, den aja kau nan elok. Ade muncuang den mode ko, ade maja nan ka elok ka kau nyo di jaleh kau tu. Kalau indak urusan kau tu, jan sato kau. Tapi kalau maraso kurang sanang kau jo den, kau turuik den lansuang kau sabuikan. Maleh kau manuruik den, telepon den, chat ge den. Iyolah, banyak na carito kau, aden ndak masalah jo kau doh, kau se nan seso, nan sensa se ni iduik kau tu ah. Di lua tu ah, aden nan kau paburuak-buruakan bala. Angek se ati kau ka den. Urusan den jo kau ndak do doh, aden nan bacakak jo urang masalah jo urang, kau se nan sato nan sibuk. Ubahlah parangai tu bala. Ndak do urang nan sayang ka awak mode tu doh, banci urang ka awak lai jaleh kau. Muncuang kau tu nyo, aden sacirik-cirik muncuang di kau, ndak do den batua ado urang masalah, ndak den sasato den doh. Ko kau sato lo kau mangangek ati urang kau. Bantuak kau lo nan batua nyo. Aden yo, aden urang ko, aden urangnyo di kau yo, alun lo den elok bana di kau lai doh. Ndak lo den mangaku den elok doh. Tapi den kalau ado masalah urang, den sasato doh bantuak kau doh bala. Anak kajek se lah kau. Yo taraja kau tu, kecek kau takuik lo den kau. Kalau samo-samo makan nasi nyo, nak ka takuik ke den doh bala. Den lakak kapalo ko tu jo balok beko. Ubahlah tu lai taranga di kau. Aden lo nan ka kau lawan-lawan. Den guba muncuang ko tu beko, weh Bus, Busma. Iyo samo namo ko busuak kau ko. Ati kau busuak, utak kau busuak bala. Tolong kau ubah tu. Ndak masalah den jo kau doh, sato lo kau bala. Lah. Taranga jo den sakali lai kau mamburuak-buruak den di lua tu ah. Kawan den banyak di lua nan manyampaian. Aden pungkang muncuang, aden soso muncuang ko tu ka angek tu, aden asa, den gisa-gisa muncuang tu jo jilatang. Alah, assalamualaikum. Yo bala kau ko bala. Nak taraja tu doh. Masalah nak masalah awak doh sato-sato lo masuak pitanah urang. Lah baa iduik paja nan bantuak tu, tu surang tu bala.